Hetu sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhaūpanissaya ṭhānadīti. Saṅgappacchati kāyikadukkhaṃ hotuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ ūpanissaya ṭhānadīti. Saṅgappacchati kāyikasukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggāsabalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇaṃ purejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇaṃ purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu ahetu